Hey. Chotiti, mongkok chikhan jok. He mo tu ta song lo. Chokhan ave ta an. Chok masi chochelo. Ope o. Chikhan jok lo. Tu o tu tu ansi. Oh, pula hansi hem kile bang ani mana jok. Kalang lo bo o. Apenan hem pen arplung jui ne pine le. Lason ron o. Chongher liau su pita. Ilam do chongher ko mo. Kalang lo. Pia, pia, pilo ilam yang puret ke. Kipu kalilo, ahok si pulo, ma kali oi. Lalo tema? Lar ta avepin pen penan kedo chichon pro pra po, chephong po, hem chevang po, patu kepunji kaprek apinso lo lo. Pulong lo, pulik ma nangpu deli oi, ma nangpu hem ta pholok na lason. Lang tha oi, alam ingtang ui lang ui lagi. Lamo na lape, la kang kang la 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 la. Bo mat asarpi marlum ta, adi kang le daling si kaningje, bo phoji lang num ta. Adi kang ta. Oh, dana. Kalang lo, tum bagi apa na lang, kita mau pulong lang lo. Henu an nang mo jenam ta. Oh, tum tha pini. Nanglitum hem pen arta kijum pen piso ke nabang pu do-ik ma? Neli hem ke ave, pi apot ne? Kali, bang si nangkethan, lasi na, nangkarju chot. Oh, neli hem bang kali bon, halaso hem bang di bon. Pi apot lo, che-en chedo longle ma? Kase-en chedo ke long, sita arta kijum pen bang si kase-en chedo longle. Eh, lason di. Kalang lo, arta jum hek pen kase-en kachedo ke, mo so chepathe ahut, api aso ta, aphan ke tame aphan phere meme do. Lasi anuttin tame, laso alam nang ke, ning chibi nangji. Ahok alam lo, kai tong lo bang ke. Neli ke, neli chor kachevan ahut ke neli arta ke thomkep lo. Lapen neli hem asor ke 25. Ako neli ke ne sopo inutvet do ta nang si ke bang deng un un chelang verla. Arso kachevanji ke aphi alam lo. Ahok alam lo. Osomar api apo atum ta, osomar atum aphan chethan chepare si keme. Kalang lo, ahok lo. Kemesenji aphan pusi neli ta inquiry aphan vanglo. Lapen nangkethanji aphan si kevanglo. Mesen alam lo, kai do, mesen alam lo. Ante, nelitum ta damthu-ik lang. Oi, to, ante, damthu-ik lang. Risomar kedodelo. Koson ha? Nang phone lo tu ta? Nang phone lo tu ta? Oh, ne kalaso chevan po. Kopi si nang lason keningje hai lo. Nang ta ningje nang lo ko. Ningje do de, tita de le bon de. Oh, laso so jo. Cheplang ri mo kedam thona. Nang pai ta konane, nang anta longso kangthu lok lang bo asar pida. La nephan le nang sorsa chot chot lo nangtum ke. Kopi si kachehang jo lo. Nangphan si nang sorsa lok lok lo. Charju tha nang sopo ningje. Kopilo ningje lo to. Pai. Oi. Neli nang munpi kevan po. Kopi si nang lason ningje hai lo. Chevan noi, chevan noi, thai thilo. Hem sai le bang, me chevan noi, chevan noi. Sopi, kopi si nang chiklo dun tong re mati. Arta ave pi laso so ke. Ba, chevan nang mati, thai dun jai titi masa budang ta. Dam lo ko to lap lap lo bonte. Inu lo ko nang ke. Oh, arloso ke-enjoy ketin ko. Cheplang ri. Nang arnisi bak begi si esan chevan lok thek lo ma. Lata kalila, nang methang chingthang apir ni ke chevan lok thekthe si, arloso ke chevan ko. Is, lapu kali ho sarbura, sopo inutvet atum ta. Sopo inutvet alam kali, arta dolo puson te thang lang ave, nang ke ningkan 10 ke ta plek lang. Thang lo bo lo. Kopi si kachehang jo lo. Jo, nang kudu nang tha, nang kudu ni kon non anta arloso chevan belai nang non head house si arloso chevan ko buhat. Charli tha mati. Ahok alam lo labang ke, charli tha mati. Laso arta ave pen piso ke-en pen nang kedo chong ko krase. Karbi Anglong ke kecharli aphai chum na helo. Kau na kalang di rato. Ahok lo tema, la kacharli katiku kajoine, kachongdatdun nang, kachongdatdun kecheng lote, hor kejun chethor chethor po, mo hem ni lote apiso so aphan chethengpo, chechokpo. Ahok lo, lapen, La rong aje kelangdun amen pen, la arta avepin pen piso ke-en, penang kedo chonpo pari. La rong aje kepi ke-en chedondun aphan kali. Nang at the bine. Yo, lapu pen yo. Ahok ke ahok lo. Lasi kecharli ahut kecharli pame nangpo. Nangpai nangpo atum nangkipu, nangkangchek, lahai ke nangning chigi nangnelo. Ahok si kipulo latum ta. Ma kali oi. Kalang itu ma. Oi, lo. Baby, baby, koson lo ya tumi kron la kroikre? Komatlo nangli ke? Komat ileng, dak hem akun kliman si bang lo. Oh, munhai baja. Baby, ha? He, rakong he. Na to kong lo. Arta ke non si ningkan krepho melang lo hai. Oh, ba, arta ke-ong he. Chongpro prari, sabi lang sari wakani bahani na sapi. Lapu kali ho, ya, lapu kali. Nang lo kedam po nang ta. Nang arta chepado tho osomar atum ta. Nangtum ke bihek lang, pirthe jui tha, pirthe alam chedidun tha. Mo chen chedo arta ne chen non. Kalang lo labang ke. Jokve chulo, lim ke chulo do nang ke. Lasi chini lo nang pen pa. Mo ta lason chomatha de non de. Toni pen lo ha, chomatha dundelo, lapen kecharli nasi paprang dunpo. Ini ta lo. To, choklo ante, lason pulote ne-ong choklo. Lasi, nangli ta hem chedam itha. Nangli arta do muchotlo pote, nelitum jengtoi jengni pen nangthumji. Dakok ko, thum no nangsi kevangpo, ne rat aphan chingki la. Lasi rat atum, arta jun hek pen, penang kedo, piso ke-en ke nangne, kali ma kalang? Lapen, non ave kimi atum ta, arta avepin pen, piso ke-en, penang kedo abang ke nangne de. Lo kecharli, hile paprang na, kardom!